live team na sa ni e, aniu na hamh makmei, thowkumhmei chulou tina, kinglou tina gay nimei nunc, ramei tui thei Ravguangc tuang latkaeng ruina encourage swlou tina gay nimei nunc pang khang mi tuang link hei share sw kadailou pu o twna kumna salou ni pi tuang the. Right. Hebrews chapter 5 tuang verse 7 khou ta kumna pa zau zau ni e. Sei tuang topics ruina, sei aniu ruina discuss nimei tuang topics ruina, praying in the will of Ravguangc ruina ningmei theilayna huayneymei twmei tuang lam khou kumna sei hei discuss sw zau khou. Akumhmei tw e thei aniu tuang huayneymei hei Ravguangc ruina dawlou puni cho twmei tuang lam khou kumna kathay khang the sei hei. Bible khou kumna salou e, Hebrews chapter 5 tuang verse 7 khou. In the days of his flesh, Jesus offered up prayers and supplication with loud cries and tears to him who was able to save him from death, and he was heard because of his reverence. Poubauhmei Jisu Khrista ruina kandih ramh khou lungc guangmei ganv khou, kamei ruina huayney bammei tuang ravsuai guay tei Kapu Ravguangc ruina dawlou khwan e twna sa e. Mi tuang context hei khou hei sa bammei tuang context hei, Jisu Khrista ruina kata nim kanungc zingbangc ta, nim ni nungc zingbangc ta, Gethsemane tuang pikuan khou gut le huayney kamei tuang bam khou ta, huayney kamei tuang pary khou ta sa bammei tuang e hei Paul ruina. Kamei ruina huayney bammei tuang ravsuai tei Ravguangc ruina chulou khwan e twna sa e. Kamei rui thei nimei khou ruina kanlou khang, kamei ruina kap lena kamikdui kaina huayney khwan e kumna. Kamei rui huayney bammei khwan tei chulou khwan e, kalam kiu thu kamei ruina kalummei tei chakhwang naina Ravguangc ta pingna kamei kalum khwan e twna kumna sa e. Jisu Khrista hei kamei Ravguangc nac the twna katuang ravsuai chuloumei tuang ra mak ge khou hei, mi tuang theilay e tw e the thu. He was heard because of his reverence. Reverence samei thu chakhwang swmei, respect swmei, honor swmei ta sa tuang e, Ravguangc ta. Na Jisu Khrista tuang huayneymei tei chulou bammei hei, kamei ruina Ravguangc ta honor sw tina de, kamei rui Ravguangc ta chakhwang sw tina de twna kumna sa tuang e. Ravguangc daeng khou aniu huayneyna guangmei ganv khou, katuang thanmei ta, katuang greatness, katuang katik kagunc daihmei ta aniu recognize sw lana, nang hei ngammeipu de twna aniu kata chakhwang swna kalum khang mpeyna kha kage nai e. Gaanvsaekc ruina huayney khang guangmei ganv khou kumna sa e. Aganv khang, ramei the ana khang, mi kumhmei tuang lam khang kaganv tingsaengna ai huayney the. Kamei chau tiki guang tang mak nga the twna sana bam bammei mpeyna kha nai e. Aniu ruina huayneymei kaguay hei Ravguangc ruina dawlou mak ge. Nang ruina kalum rap tina Ravguangc ruina nang kalum rap twmei tuang ravsuai guay ta daw ni tuang rap mak ge. Unless nang rui kalum bammei tuang ravsuai ta kamei ningmei theilayna kalum khang kage nai e. Mi tuang bam khou aniu rui ningtow nimei kiu tabui tw tiki, aniu gay thangc huayneymei ganv khou, huayneymei ganv khou aniu ruina ningmei theilayna kalum e. Ravguangc ningmei theilayna kalummei suang sini, kaganv gay khou aniu tuang emotion ruina let swmei khou aniu tuang lungning theilayna, aniu ningmei theilayna kalum e. Neih khat zaeng gay e tw thei, nang tuang ravsuai tei suairanna neihlana suai the. Nang zaeng simei e tw thei, nang ravsuai tei kairey reyna kalum the, emotion let swmei. Mi kumhmei tuang ravsuai kaguay tei Ravguangc ruina dawlou ni tuang rap mak ge. Kummei chau tiki Ravguangc tuang latkaeng theilayna huayneymei ganv khou, nang tuang ravsuai tei Ravguangc ruina chulou e twna sa tuang the. John, 1 John chapter 5 tuang verse 14 khou kumna sa e, And this is the confidence that we have towards him. Him twna samei Jisu Khrista ta sa bammei tuang e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou aniu ruina guangmei ganv khou, aniu khou mi tuang confidence, siksikmei, lwmgaymei, lwmsi dat makmei tuang nai the twna sa e. That if we ask anything according to his will, he hears us. Mi kiu thu aniu ruina tabui puni kamei ningmei theilayna, kamei ningmei lungc khou aniu rui huayneymei ganv khou, kamei mi tei chulou the twna kumna sa e. Mi kiu thu tabui aniu ruina Ravguangc daeng khou huayney khang guangmei ganv khou, huayneypui ganv khou, mi tuang question hei aniu than kage nai e. Ai rui nei bammei tuang ravsuai hei, ai rui nei ni the twna alung khou ning bammei kaguay hei, Ravguangc na ningmei khou dai, Ravguangc ruina ningmei ai nei bammei tuang dai, Ravguangc ruina akumhna ning bam cho twmei ta aniu kakhan khang, than khang kage nai e. Kalum the twna pang pangna kalummei ta ra makmei, ai rui kalum bammei Ravguangc ningmei khou dai, Bible khou nu, Bible ruina nuhloumei lungc khou ai nei bammei tuang dai. Ramei tu thei arana ai ningmei zaeng khou ruina, ai lanimei zaeng khou rui, ai kahawmei zaeng khou ruina nei bam tu ni twmei hei than khang kage nai e. Mi khou hei example tiilou ni e. Alau nunc gaanvsaekc ruina Sunday nung hei picnic tat khang the twna, Ravguangc le, tingmik gaymei tiilou o, nei titanlou o, ting tiriulou rio twna, kalang akhat thangc, kanak akhat thangc huayney ranna huayney bam the. Kummei cho tiki kanak akhat thangc thu, lau tanmei nunc pang hei nap ling nimei ganv guang the, ting hei kei nian the. Ting kei ti makna, lau ta nuh mak khe twna kaniw thu Ravguangc khou huayney bammei tuang ting tiilou da tho twna. Mi kumhmei tuang ganv khou Ravguangc ruina huayneymei kaguay ta dawlou mak ge ta tuang e. Nang ruina healing khang neimei ganv khou, tabui zaeng khou ruina healing hei nei bammei tuang nang tuang motive thei mpeyna khan thuk e. Kalamei tu Ravguangc thu aniu lungning ta zauh tuang de na ni. Ravguangc daeng khou aniu guangpui ganv khou selfish motive, kakhangna ningmei theilayna huayneymei ta Ravguangc rui kahaw mak ge. Kakhang gaeng khangna ningna huayneymei ta Ravguangc rui khat si dawlou tumei. Mi kumhmei tuang ravsuai guay ta Ravguangc ruina dawlou ni tuang ra mak ge twna kumna than thik thikna bauna saloumei tuang e. Example khat ti dat ni e. Ukraine khatni Russia hei rih sw the. Ram mak ge tu tha Israel khatni Iran hei rih sw the. Kumna rih sw bammei ganv khou, Iran khou bam bammei Christianmei gaanvsaekc rui huayney the, Poubauhmei, Israelmei ruc khou aniu khang rih ngammei tiilou o twna kaniw huayney bam the. Khou ruina Israel khou bammei Christianmei gaanvsaekc rui ni, Poubauhmei, Iranmei nunc khou rui aniu ta kanlou o, rih ngammei hei aniu tuang zat, aniu tuang nations, aniu tuang kandih khang tiilou o twna huayney bam the. Ravguangc ruina ravsuai kanei nei thu daw nuh mak khe na. Thangzat rui ni rih ngammei ti o tu, thangzat rui ni rih ngammei ti o twna neimei ganv khou. So, mi kumhmei tuang ganv khou hei sa bammei, Ravguangc ningmei theilayna huayneymei samei hei mpeyna kha thuk the ta tuang e. Kumlana First John chapter 5 tuang verse 14 khou sa bammei ta kumna, kamei ningmei lungc khou huayneymei ta de, Ravguangc ruina dawlou nimei. Nang ruina, nang khang healing khang neimei ganv khou, Ravguangc ruina akhang apumc gayna bammei tei kamei ningmei de. Mi zaeng khou ruina ai healing nei bammei hei kamei ningmei lungc khou ai nei bammei tuang de twmei tuang khou ruina, mi tuang revelation khou ruina, nang khou lwm gaymei patna nei bam e tw e tei thu Ravguangc ruina nang tuang ravsuai dawlou puni. Tiki nang ruina nang pumc gay dat ni ram mak di the, gay dat ni zaeng khou na rui nei bam e tw e tei thu, nang tuang ravsuai hei it might not be heard. Ravguangc rui dawlou mak bam nuh e. Mi zaeng khou ruina aniu huayney pui ganv khou, ai rui nei bammei tuang ravsuai hei, ai rui suai bammei, ai rui kalum bammei tuang ravsuai hei, Ravguangc ningmei lungc khou dei cho, ai nei bammei hei Ravguangc ruina akhang tiilou nina bam bammei ta ai nai bammei tuang dei cho twmei hei mpeyna kha aniu than kage nai e. Atuang panty khou rui personal life, personal testimony asei tiilou ni e. Ta kamei ganv khou 2022 kum tei ai Imphal khou kai khwan e. Kaimei ganv khou ai hei ngin kaimei tuang chaengluan khou the, kummei ganv khou akhang hei socks thei maek khwan the. Kumna socks hei maek khe, tingriu the, kumlana ai kapaeng pat dat nuh mak khe. Ai rui bam bammei tuang bam hei mpeyna kha dukan hei du the, bazar hei du the. Kummei ganv khou ai hei Ravguangc khou huayney the. Poubauhmei, akhang moza kage nai the, socks kage nai the. Ai church tat khang socks kage nai the, socks tuang khang kage nai the. Kalam kiu thu ai rui preaching sw nimei tuang church khou hei khunggup luak pat puni the. Kumna khunggup luak pat lana socks tuang makna ku dingpui ganv khou nchu puni the, tingriupui ganv pui zaeng khou. Twna Ravguangc akhang socks tiilou o twna ai huayney the. Huayney rap tw lana bam bammei tuang ganv khou, huayney luai rap twmei ganv khou, meic ganv khat rui na guang lana atuang kaikham hei nchau khwan e. Chau lana nang khang socks ai liu guang tuang e twna tii khwan e. Bui zaeng khou rui ai huayneypui ganv khou Ravguangc na akhat sw lana, Ravguangc tuang latkaeng dinc ta lana, atuang panty khou kage naimei na sini Ravguangc rui na akumhna tithungclou mak nina cho, tiilou puni de, akhang tiilou puni de twna akhou lwm gaymei naina huayneypui ganv khou Ravguangc rui tiilou e. Kumna mi kumhmei tuang thouduak khou rui na kahym tidaihmei tuang huayneymei ram gay, kamei huayneymei dawloumei pu e twmei tuang lam khou sakhi hei kumna tiipat the. Mei na ram mak ge, little, tabui sa nina, dai hak dai hak hakmei tuang ram mak ge, kamei chau tiki kakiak kakiak na de, atuang panty khou taloumei tiki mi kum kumhmei khou rui nganvna we can glorify God. Ravguangc hym tidai nuh de. Sakhi sa bammei hei theihmei khou rui tiringc thau datmei tuang sakhi ta na ram mak ge. Kapumtan naimei hei kamik tiatmei ta tirakloumei tuang khou ta na ram mak ge. Sakhi twna kau khang hei nang tuang panty khou kage naina huayneymei ganv khou tiguang tangcloumei mi kum kumhmei ta ni nang tuang sakhi swna randauh bam khang kage nai e. Kaganv akhat khou mi hei 2022 kum mei e. Ai travelling swna tatna bam bammei ganv khou atuang lotion guay hei ai galou duh kan the, phung tat muh the. Ai tat tatpui bam khou ai phung tat ngam makna heikumna galou kanmei ganv nai khwan e. Mei ganv khou Ravguangc khou ai huayney khwan e. Ai travelling sw lana gari thiammei sinna kumna tatpui ganv khou atuang skin kaguay hei rough sw ngam the. Achi hei winter ganv khou timei thu kaeng ngam the. Lip balm kage nai the, lotion kage nai the, cream kage nai the twna ai huayney khwan e. Kumna huayney bammei ganv khou mei tuang hapta lung khou tei meic ganv khat rui na out of nowhere kabam kazi thay makmei, information makmei khat sini share sw makmei meic ganv khat rui na guang lana, nang khang lotion ai gift tiilou ni e, nang khang lip balm gift tiilou ni e twna box akhat lou guang khwan e. Aniu tuang Ravguangc hei ai rui share sw bammei kaguay hei kamei ningmei khou de ai nai bammei twna aniu than thiak thiakna lwmsimei tuang maekna huayneypui ganv khou mi tuang ravsuai tei Ravguangc rui dawlou the twmei tuang lam khou raclou nina re. Mi zaeng khou rui na nang rui na nang tuang needs, nang khang kage naimei naipui ganv khou Bible rui sa e, nang khang kage naimei guay ta Ravguangc thay bam de, kadanlou bam de twna sa e. Hei na ram mak ge, Poubauhmei, aniu Ravguangc rui na sa e, nang tuang Jehovah Jireh kiu ai the. Jireh, providers. Nang khang provide swloumeipu kiu ai the twna sa bammei ta. Kummei tu tei thu akumhna atuang panty khang little little things kakiak kakiak nga bam sinina, akhang kage nai the twpui ganv khou bui swna kamei tiilou mak bam nina, bui swna kamei kadan mak bam nina, kamei kadan puni de, kamei tiilou puni de. twna confidence naina nai pui ganv khou mei tuang ravsuai tei Ravguangc daulou the tw tuang e. Now, ai tei nimei zaeng khou na ruina, ai krimlou nimei zaeng khou na rui ai neimei tuang ra mak ge. Tiki ai rui nei bammei bui zaeng khou rui, I look to him as my provider. Akhang provide swloumeipu e twna ai kata lwm pui zaeng khou rui, atuang ravsuai ta mi kumna nei tuang de. Now, ministry taguangmei lungc khou kadai swna healing ministry swna taguangmei ganv khou, masei peyna guang e. Gay danimei zaeng khou na Ravguangc e. Ravguangc ta kaniw tuang healer, kaniw ta tigayloumeipu e twmei thu kaniw thay mak laki. They did not see God as their healer. Kaniw ta tigayloumeipu e twna thu kaniw Ravguangc ta zauh mak tuang. Tiki gay dat nina de twmei zaeng gay dat khang na ruina guangmei nai gay e. Mi kummei tuang ravsuai ta thu Ravguangc ruina daulou mak bam nuh e. God might not answer those prayer. Kalam kiu thu kadaeng khou guang pui ganv khou, revelation, Ravguangc tuang latkaeng khou ruina, nang ta tigayloumeipu e, nang khang kage naimei guay ai tiilou puni, ai nang pu e. Pu khat tuang responsibilities tei, kana nunc khang kage naimei kaguay ta tithungcloumei samei hei. Na aniu Ravguangc daeng guang pui ganv khou atuang provider, atuang healer, atuang protectors, ata kanloumeipu, akhang kage naimei guay tiiloumeipu, kamei hei apu di the. Ravguangc ni Ravguangc e tiki kamei hei apu ni de twna. Heikumna aniu tuang lungning khou lattow changmei naina guang pui ganv khou, nang tuang ravsuai tei Rav ruina daulou the tw tuang e. Mi zaeng khou rui sei hei mi tuang topics khou, praying in the will of God, Ravguangc ruina ningmei theilayna huayneymei twmei tuang lam khou heikumna share swloumei tuang the. I hope you are blessed. Nangniw na suaihiam laa tow khang e twna kumna ning e. Atuang panty khou mei tuang revelation, mei tuang revelation hei laa towmei ganv khou, apanty khou mpeyna kha suaihiam sw e, atuang bumaengh khang suaihiam mpeyna sw e, alungning khang suaihiam mpeyna laa tow e, atuang ravsuai khou mpeyna kha suaihiam laa tow e. Mi zaeng khou ruina nangniw tuang panty khou ni suaihiam sw bam kan e, sw bam khwang e twmei ai lwm gay e. Kumna maansei mpeyna kha mi tuang teaching hei kage nai pung e twna ni ningmei nai pi zaeng khou ruina kumna share swlouna bam mi tuang the. Thowkumhmei depression, anxiety, lung gaymei, pingmei naina bam e tw thei, Ravguangc ruina nangniw mi kumhmei tuang lwnlung khou lung bammei ta khat sini kahaw mak ge. Mi zaeng khou ruina nangniw khang ai healing khang neilou ni e. Si, ai ruina huayney nimei hei nangniw depression khou bam bammei zaeng khou na rui rap mak ge. Ravguangc ruina nangniw ta mi kumhmei tuang lwnlung khou lung bammei ta kahaw mak khe twmei zaeng khou ruina, kamei ningmei khou ta kiu tiduakloumei deliverance, depression khou ruina duak bammei ta kamei ningmei e. Mi kumhmei zaeng khou ruina huayneylou ni e tw tuang e. Phang makmei nunc, na laa tow makmei nunc pang kani, heikumna sei hei huayneylou puni e. Nangniw tuang prayer request, yes, praise the Lord. Ringphu Kamei, praise the Lord, Rav rui suaihiamlou kan diu. Kenem, Rav rui suaihiamlou kan diu. Langgui Kwame, Rav rui suaihiamlou kan diu. Betsy Kamei, Meiliu, Adam, Donchui, Bibi, hi, San. Live khou join swlou bamna thunc ku the, good to see you here. Lansing Kamei, Matthew Liu Panmei, alright. So on, the list could go on. Thunc ku the, nangniw ruina mi tuang live join swlouna bammei khou ta, I hope you get something. Mi tuang teaching khou ruina nangniw katitna sini laa tow khang e twna ai kumna lwm gay e. Kumna, if this teaching, mi tuang teaching khou ruina, mi tuang video khou ruina nangniw khang suaihiam laa towmei nai e tw thei, like swlou o, share swlou o, comment swlou o. Nangniw mi tuang live tei tabui tabui bam khou ruina zauc bam cho twmei tei ni comment section khou hylou o, so that I can know and pray for you later as well. Na huayneylou puni, na phang makmei nunc khang, anxiety nai bammei nunc khang, depression nai bammei nunc khang huayneylou ni e. Na bui zaeng khou rui huayney ni tuang, na tiilou o twna nei tuang, na laa ni rapmei zaeng khou na rui rap mak ge. Nang ta Ravguangc ruina fruitful swna, lungc king kiuna lungc pat kanmei tei Ravguangc rui ningmei de twmei zaeng khou ruina ai huayney khang de. Na laa nimei zaeng khou na rui rap makmei. So, difference hei nai e khou hei. Aniu meic guayna, lang khou dungc lana king bam nuh e, nap ganv suang nang king bam nuh e, nang mik tuang ui bam khang mak ge, nap ganv suang bammei nunc pang ni, taanv taanv bammei nunc pang ni, mik rakna rakna kachu nuh de, Ravguangc ruina mi guay ta lungning khou ruina neimei ta de, lungning gutna neimei ta de, Ravguangc ningmei thayna neimei ta de, Ravguangc ruina dawloumei. Mi kumhmei ta de Seitaan rui ni pingmei. Kalum zing, kalum gaanv bammei ta ram mak ge Seitaan rui pingmei. Ravguangc tuang latkaeng khou ruina, o, kabah thaymei khat laatow lana huayneymei ta de Seitaan rui pingmei. Mei tuang ravsuai ta de Seitaan ruina tina hinder sw khang sw bammei. Nang kalum thing, kalum gaanv, kalum zing, kalum thang bam sini, Ravguangc ningmei thayna kalum mak ge tw tha, Seitaan rui nang ta khamc khang sw tumei. Kalummei guay ta Seitaan rui khamc mak ge. Ravguangc tuang latkaeng khou ruina pa pat lana revelation laatow lana kabah thaymei khat nai lana huayneymei ta de Seitaan rui hinder sw khang, attack sw khang sw nimei. Mi kumhmei tuang ravsuai ta de kamei pingmei. Mi zaeng khou ruina, I hope you get something this evening. Aku, okay. Akoi no, Tamenglongmei maza the ya. Akoi no, daihmei khang ni ningtowlou dat pu o, asei koi padat puni the. Okay. Travelling tana bammei khang ni huayneylou puni e. Assam khou rui zauc bam e. Thank you, thank you for joining. Rongdai khou rui zauc bam e. Wow. Haihung Pamei. Hello, sister. Nang tabui khou rui chomei thay mak ge, kamei cho tiki, I have been seeing you a lot joining atuang live video khou, kazauh katup sina bam bammei ta kumna how e. Good to see you. Good to have you this evening as well. All right, all right, all right. Okay. Aniu mei guayna kalum cham khou operation sw bammei ni nai the, operation sw puni kalumlou o, tabui tuang operation cho Dunchui Gonmei, if you're still watching. Ana thowkumhmei Mumbai khou ruina zaucna bam e. Okay, okay, nang tuang career khang kalumlou puni. Rav rui suaihiamlou kan diu. God can give you the best job that you need. Nang rui thay tang makmei, nang khang kage nai liangmei tuang job tei Ravguangc thay e kumna. Ravguangc ruina nang khang tiilou puni. So, aniu mei guayna kalum khou mi tuang live zanna bammei nunc pang ni nang khang prayer request mak ge tw thei, mi tuang live khou tiilou bammei prayer request nunc pang tei nang ni pa pat lana, heikumna kalum o twna encourage lou ni pi tuang the. Poubauhmei nang ta thuanc ku e, nang tuang latkaeng, ringhmei latkaeng, bumaengh kazauhmei latkaeng, tingpuk kandih amaan kan sini, amaan dat lak nimei, bau dat lak nimei tuang latkaeng gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku the. Nang tuang bumaengh nthanmei ruina aniu khou kabah thaymei tiiloumei khang ta ni thuanc ku the. Kumna mi tuang zauzian tuang zuk khou nang rui aniu ta tiilungc guanglouna, kabam bai bai bam sini, du bam sini, maansei hei zumei nang na nunc ta Poubauhmei Ravguangc fellowship laatowpui tuang ganv tiiloumei khang ta thuanc ku the Poubauhmei. Poubauhmei mi tuang live join swna bam bammei nunc hei kapaengc kazaeng thang ruina, Poubauhmei kai khou rui duna tatna bam bammei, exam tha lana taanv karam lana tatna bam bammei mpeyna nai e. Kaniw tuang church khou rui duna tatna bammei, kaniw kaikhunc khou rui duna tatna bammei mpeyna nai e Poubauhmei. Nang ta thuanc ku the, mi kumhmei tuang privilege gaymei tiiloumei khang ta. Poubauhmei mi tuang khwan chulouna bam bammei bam kathuicna khou, nkingna bam bammei tuang nukuan kathuic khou Poubauhmei, nang tuang zauzian tii padiklou o, nang tuang favour kaniw tuang panty khou tii mbu thaulou o twna Poubauhmei nang khou huayney pi tuang the. Poubauhmei sei hei operation sw nimei ni naina bam bam e Poubauhmei. Kaniw tuang panty khou, kaniw tuang pumc khou Poubauhmei Ravguangc operation swlou tangmei tang, nang tuang zauzian paan khou rui pumc gay zay gaymei laatow lana successful swmei tuang panty lungc kandi tho twna suaihiamlou pi tuang the. Kakai khang syandui syanchaeng gaymei tiilou o. Kaniw tuang tinmei, lung gaymei, pingmei, duan matmei azuh nai bam kan e. Mi guay ta ni Ringhpouc nang ruina provide swlou khang huayney pi tuang the. Kumlana Poubauhmei Ravguangc na laatow nga makna bam bammei kaguayna tei nang baanc khou tin silou e sei hei. Ravguangc nang ruina kaniw tuang na bam guay ta suaihiamlou o. Na chaeng guay ta nang rui laalou o. Poubauhmei generational curses ram mak ge tu thei, paap tuang phi khou rui, swthing bammei tuang kaguay tei nang tuang zei rui sw nthanlouna, kaniw tuang paap guay ta kuaklouna, kaniw khang nang ruina na chaeng tei laalou datna, na gaymei laatow dat ngam khang suaihiamlou o twna Ringhpouc nang khou huayney pi tuang the. Poubauhmei Ravguangc, depression khou, anxiety khou, insomnia naina bam bammei mi kumhmei guayna khang ni kalum e. Poubauhmei nang tuang blessing tiilou o, kaniw ta tina zaeng sw chuyna swlou o, tizip chuyna tiziplou o, kaniw tuang taanv bam khou stress, anxiety tiilou rio, kaniw khou pingmei ni tiilou rio Poubauhmei. Kaniw ruina lungcloupui bam kathuic khou kaniw khang zu zumei, neihlamei tiipadiklouna ro twna Ringhpouc nang khou huayney pi tuang the. Poubauhmei, nang gaymei Ravguangc de, nang na nunc khang gayliangmei tuang suaihiam tei kahawmeipu Ravguangc de, tiilou nimeipu de Poubauhmei. Kana rui kapu khou ntian nei twna ntauh thau rui tina cho twna nang sa kan e. Kha nei twna akupmeipu rui nrui tii buna cho twna sa kan e Poubauhmei. Aniu maansei nunc rui sini, aniu na nunc khang gaymei tuang kaipat tii ni bam e tw thei, Poubauhmei, nang nzianmei khou daihmei Poubauhmei, nchumhmeipu Poubauhmei, gayliangmeipu Poubauhmei, nang akupna aniu khang gaymei tei nang tiilou mak bam nina cho? Nang tuang suaihiam akupna nang tii nza bam nina cho Poubauhmei? Nang khou lwmsi mak ge kumna nang rui suai makna Poubauhmei, huayneymei dawlouna bam e, tiilouna bam e. Thuanc ku e Poubauhmei, nang hymdaihmei sw kan diu. Ai mi tuang ravsuai hei huayneyna bam khou, Ravguangc tuang blessing, shower of blessing, tingriu kumna heikumna nangniw tuang panty khou guang kanmei ai mpeyna kumna how e. I believe mi tuang prayer, mi tuang life, mi khou ruina nangniw tuang panty khou suaihiam gayna laatow puni twmei ai lwm e. Na makmei ni laatow pung di the twna ai lwm e. Taanv karam bammei ni laatow puni the twmei ai lwm e. Mi na ram ge, depression khou rui, anxiety pingmei kumkumhmei khou ruina Ravguangc rui nangniw ta tiiduaklou the twmei ni kumna ai lwm e. Poubauhmei, mi tuang life khou kaniw tuang prayer request by faith lwmmei tei kazauhpui zaeng khou rui hylouna bammei, lanina bammei mpeyna nai bam kan e. Poubauhmei, mi guayna ta nang how the, nang thay e. Kumna nang rui kaniw tuang panty kaguay khou kage naimei kaguay ta nang talou o. Hei hung pamei Poubauhmei kakhang kalum e, kakaipu khang kalum e, chwncham lungchammei tuang relationship tiilou o Poubauhmei, Rav ta thaymei relationship tiilou o. Kanow ta nzianna lungc kan diu, kana nunc ta kadanna lungc kan diu, kanei tuang marriage hei Poubauhmei, tipna nzianmei khou tipna Poubauhmei Ravguangc, maanpui zang keyna Poubauhmei Ravguangc, rooted in love, grounded in love Poubauhmei. Mi khou tei kanei tuang relationship, kanei tuang marriage kaguay hei founded sw kan diu twna Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna nei the Poubauhmei. Hospital khou Poubauhmei Ravguangc bam bammei kaguayna ta ni healing swlou o. Mi tuang life khou hospital khou zipna, nkingna, kazauhna bammei nai khou ne tu the. Hospital tuang zilaeng khou rui Jisu Khrista zanc khou rui gaymei laatow kan di tho, katumcna gay lana kakai kakai neihlana ta kan di tho Poubauhmei. Jisu zanc khou rui report kathan tiipi tuang the, report kathan prophesy sw e. Jisu Khrista zanc khou rui report kathan, Jisu Khrista zanc khou rui report kathan, report kathan, report kathan, a new report, a new report in Jesus' name. Receive it in Jesus' mighty name. Report kathan gaymei chu dat kan di tho twna suaihiamlou pi tuang the. Praise the Lord. Poubauhmei ruina nangniw guayna khou suaihiamlou kan di tho, mi tuang life kazauhlouna bammei khang ta thuanc ku the. 30 minutes kai e tu tha luai kan puni the. So, any prayer request? Fever, okay. Gayreiliu, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina katuang fever kaguay ta kakhou rui ta kan di tho. Mi tuang fever ta ai rebuke sw e, rebuke sw e, fever khou rui gay kan di tho twna Jisu zanc khou rui. Amen, amen. All right. Okay. Thuanc ku the. Assam khou rui, Mumbai khou rui, Tamenglong khou rui, Delhi khou rui, tabui tabui khou ruina mi tuang life join swlouna bammei khang ta, nangniw tuang business khou Rav rui suaihiamlou kan diu, nangniw tuang family khou, nangniw tuang careers khou, nangniw tuang coaching khou Rav rui suaihiamlou kan diu, depression khou ruina Rav rui tiiduaklou kan diu, nangniw tuang kaikhunc khou na gaymei tiilou kan diu twna Jisu Khrista zanc khou rui nangniw meic guayna ta suaihiamloumei tuang the. Amen. Mi tuang video khou ruina suaihiam laa tow e the. Don't forget to like, share and subscribe if you haven't. subscribe yet, so that you will not miss the upcoming videos. Kaganv kaganv khou live khou kumna huayneylou bam puni. Amen. Good night, everyone.